Aye. 'S fhada bhon uair sin, tha mi air ais aig an lot, tha mi air a bhith air falbh fad seachdain a-nis, 's e mearachd a bha sin oir tha tòrr air atharrachadh. Tha rud no dhà air a dhol seachad, mar-thà, ach seallaibh air seo, seo dìreach beagan dhen càl agam. Tha gu leòr càl ri fhaotainn an seo, agus tha e dìreach sìor fhàs is fhàs, bidh e agam fad mìosan fhathast, gus an ith na caterpillars uile suas e. Ma tha recipes agaibh airson càl, bidh sin feumail dha-rìribh, tapadh leibh. Agus seo an garlic, 's e mealladh-dùla a th' anns a' gharlic agam. Am-bliadhna bha tòrr a bharrachd agam an-uiridh, agus tha seo caran beag is neònach a choimhead. Tha caran, tha two-storey garlic agam ann an àiteannan. Bha làn bhogsa agam an-uiridh, ach cha tàinig e a-mach cho math am-bliadhna, ach tha rudeigin ann. Courgettes, tha iad air tòiseachadh, agus, ò, 's e fear mòr a tha seo, nach e? Bha mi a' smaointinn gun robh na courgettes agam marbh, na planntaichean, oir bha reothadh ann agus bha iad dìreach air bàsachadh air ais. Ach thàinig iad air ais agus tha sin dìreach a' sealltainn riut gu bheil cùisean a' dol nas fheàrr na tha thu an dùil. Beagan peasair. Tha iad air fàs caran tiugh, cha bhi iad uabhasach blasta, is dòcha gun dèan mi brot asta. Agus, best till last, na buntàta. Tha mi uabhasach toilichte leis a seo. 'S e Earlies a th' annta, Frieslanders. Tha mi air cuid aca ithe mar-thà, bha mi dìreach gan togail nuair a bha mi gan iarraidh. Ach seo an còrr aca, agus thèid iad a-staigh dhan bhothan, agus tha mi an dòchas gun mair iad mìos no dhà co-dhiù. Agus bha mi airson rud eile a shealltainn ribh. A bheil cuimhne agad, aig àm na Nollaige, bha mi air maidean a thoirt far na preasan a tha seo, nàdar de chraobhan a th' annta, seilich, agus bha mi air an stobadh san fheòir agus an dòchas gun dèanadh iad craobhan agus cearcall craobhan. Uill, sin a rinn iad, tha iad uabhasach snog a-nis, craobhan ceart a th' annta, agus tha e uabhasach snog dìreach a bhith suidhe ann am meadhan a' chearcaill, no fiù 's laighe sìos, agus dìreach smaointinn air rudan agus gun dad a dhèanamh, nàdar de chearcall sìtheach a th' ann. Is mise am bana-bhuidseach. Tha e a' faireachdainn gu math spioradail an seo, agus tha mi uabhasach toilichte leis mar a thionndaidh e a-mach. Ach chan eil e crìochnaichte fhathast, chan eil fhios agam dè bu chòir dhomh a dhèanamh nuair a thig an fhoghar, am bu chòir dhomh an gearradh air ais? Ma tha fios agaibhse, nach leig sibh fios. Agus cuideachd ma tha recipes agad airson càl gu sònraichte, bhiodh sin math. Tapadh leibh. Mar sin leibh an-dràsta.